Ngai laika buk langai mi hti ai, grai kaja ai laika buk. Real Kids, Real Faith nga ai. Ndai laika buk kaw ka tawn da ai gaw, ma pyi garai n shangai shi wa yang, yawng hkyen da sai, yawng hkyen da sai shanhte ni. Gara hku shi hpe hkap tau hkalum la na, aw, ndai ma hpe shangai na, woi yup na gawk hkan e nga jang gaw, aw, yawng shakya shatsawm da. Dai hku nan shanhte na myit hpe tsun ai i, kanu kawa tai ni na myit nan, dai hku yawng hkyen kau ai. Hkyen kau kaw na, shata gade rai jang, ndai ma hpe, shata gade rai jang gaw, gara hku woi galaw na, shata gade a matu gaw, ya shi laning mi rai wa jang, lahkawng ning rai wa jang, gara zawn rai laika buk ni shi hpe hti na, makam masham hte seng na, shi a makau grup yin, makam masham hpe jahpring ya lu na lam ni yawng shanhte gaw dai hku hkyen tawn ai. Ding re ai kata gaw ma ni hpe woi kaba ai shanhte. Ning re shaloi gaw, anhte gaw ndum ndam she rai nga, oh, ya ma shangai wa, shangai wa, ya kanu tai mat, ya kawa tai mat, hpa re n chye, oh, nhting nhtang anhte ni hta e grai byin ai. Rai gaw, ndai ma hpe lanu lahku ai ngu ai shaloi, nang kraw kaw naw rawng ai kaw na nan, kanu hpe lanu lahku ai, ma hkum naw re ai ten hta gaw, ndai ma kanu gaw myit pyaw pyaw hte rai ra. Shi myit pyaw pyaw hte nga ai shaloi she, ndai kata kaw rawng ai ma gaw, myit mung grai hkam kaja na shangai wa ai. Hpa na ta nga, shi gaw kanu hte matut taw nga. Ning re shaloi, anhte ni gaw, ndai hkritung kaw ma rawng nga ai kanu hpe anhte gaw alak mi lanu lahku ya ra. Shi gara hku rai jang shi myit pyaw na i? Shi gara zawn re lusha ni sha jang shi hkam kaja na i? Anhte ni, dai sha n-ga na, ma kanu a matu mung, ma hkum byin ai aten ngu ai gaw, shi a prat a matu gaw, grai nan laklai ai lam, galai shai ai lam kaba langai rai nga. Myit hkam sha ai lam ni shawoi na hte n bung ai shi gaw. Ya anhte gaw ma kanu tai wa yu shaloi gaw, grai, dai zawn grai byin ai i? Ma hkum naw re ten hta gaw, shawoi na hte shai ai hku na myit hkam sha lam ni mung mahkra shi gaw shai ai. Ning re ten hta gaw, ndai hpe gaw, ma kawa tai ai wa gaw chye na nna she, gara hku kaja dik ai hku lanu lahku ya na, ngu ai. Ndai kaw sa ai. Ma kanu hpe lanu lahku ai ngu yang gaw, ndai ma hpe mung lanu lahku ngut chyalu rai na, mahkra a matu grai manu dan ai lam tai wa nga ai. Dai ngut ai hpang e, ma shangai wa sai, ngu ai shaloi, ma gara hku pawn na, ma kawa ni ma n chye pawn na yak she yak e. Ma gara hku pawn na, sanen hte gara hku makai na, ma shata masum mali rai wa na e, ma ni ngoi wa jang, ga nga i, shi nsen jaw wa, nsen shapraw wa, kawa re hpe mung shi chye nga ai, dai majaw, ga nga nsen shapraw wa yang, ma hpe gara hku bai ngoi na nsen shapraw na. Ndai gaw shata hku naw re ten hta, ma hte shaga hkat ai lam rai nga i, kawa hte. Ding re ai nsen ni gara hku shangoi na ngu ai mung, kawa ni chye ra ai. Dai shaloi she ndai ma hte kawa hte gaw ga shaga byin ai, ga shaga mai ai. Ma grai grai nga ngoi ting kawa gaw n chye shaga jang, dai gaw kawa hte ma a matut mahkai lam gaw hten ai rai nga i. Rai nga, kawa mung chye ngoi ra ai, kasha ngoi na shaga wa ai aten ni hta, kawa mung ngoi rai na, kasha hte kawa a lapran hta ndai nsen hte matut mahkai ai lam grai hkrak ai hku na galaw lu ai. Ndai daram anhte ni galaw nna she, ma kawa Ya o, sinna de ngai jawng sa lung ai shaloi, rau aten gawk kaw na manang lahkawng, shan hkawng gaw shan la rai nga. Shata hku sha re ma woi na jawng lung ai, ngai grai mau ai shanhte hpe i, ka, oh, leng hte jawng sa ai, ma hpe mung leng hte kanawng sa, kawa pawn na jawng gawk de shang wa, laika sharin ten dung yang dai makau kaw leng tawn da ai kaw, ma hpe bang da na, shan la lahkawng yan dai kaw, jawng lung laika sharin ngut jang, bai wa, dai hku rai na, jawng lung la taw nga, ga, anhte grai yak dum ai hpe wa, shanhte gaw hpa yak ai zawn mung n re ai hku, aloi sha re i, kanu yan kawa, yan ga hku nga jang gaw, ape ayu mya mya hte, shanhte bungli galaw mat ai. Ma ni hpe mung dai hku shakung mat ai i, tsawra myit kata gaw ndai hku shakung mat wa ai. Kawa tai wa mung, ma pawn mung, kaja manu nu rai i, chye pawn ai, chye lang ai, ning re hpe mu ai. Dai shaloi gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng ga na awa ni hpe mung dum dat ai. Wa ni law law ma hpe amnu rai mung n pawn ai, nkau mi nga jang ma nan n chye pawn ai kawa ni i, ma ni she kaba mat wa ai, tinang gaw ma mung atsawm re pyi n pawn ai sha kaba mat wa ai ni. Ndai zawn zawn re ni kaw na hkawt anhte gaw lanu lahku ai ngu ai kata gaw ning re ni rawng ai. Anhte wa ni, dai ni gaw kawa nnan byin wa ai na matu gaw grai lawm sai i. Nambat masum ngu na hta, ma ni a wenyi lam hta mung woi ra ai. Kawa ni gaw hkumhkrang lusha hku na sha n re ai, wenyi lam hta mung bau maka ya ra nga ai, woi ra nga ai, ngu hpe mu ai i. Suk sagawn tawn ai laika ni hpe hti yu ai shaloi, ndai ma grai ahkyak ai i. Kawa ni makam masham lam hta sharawng shara rai na, shang lawm ai rai yang, kasha ni gaw tsa lam shadang 75 makam masham hta shang lawm ai ni tai wa ai. Ndai mung, grai teng ai zawn zawn, grai teng ai zawn zawn i. Ya dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung nga jang gaw, makam masham hta shakut shaja ai, sharawng awng let, sharawng shara rai na, shang lawm ai ngu ai hpe yu shaloi gaw, num ni mahtang grau sharawng ai, i, grau sharawng na shang lawm taw nga, galaw lawm taw nga. Kawa ni hte kanu ni ya anhte ni lanam Chyum laika sharin hpawng hkan gaw, sara kaba ni mung grai shingdaw dan dan re i, mying gaw la lanam Chyum sharin hpawng nga, sa ai gaw num hkrai hkrai nga. Mying grai kaba i, dai mying grai kaba lai wa sai, dum taw nga. Nawku jawng sa yang mung dai hte maren rai nga i. Rai timung, ngai kaji ai aten kaw na hte ya kaba wa ai nga yang gaw, tsawmra shai mat wa ai, nawku jawng hkan gaw i, tsawmra shai mat wa ai. Moi shawng daw de sam gaw, kawa la ni nawku jawng lung ai gaw grai shau ai rai nga. Ting ya angwi ngwi gaw, kawa la ni hte kanu num ni gaw kanoi maren zawn zawn byin wa ai, nawku jawng hkan i, yu taw nga jang, dai zawn mu ai. Rawt jat wa ai lam ni gaw grai nga wa ai ngu mu ai i. Rai gaw, ndai makam masham lam hta mung, nang kawa a sharawng awng let, sharawng shara rai shang lawm ai lam gaw, kasha ni a matu gade akyu kaba ai ngu hpe anhte dum ai. Kawa galaw ai lam gaw majoi galaw ai langai mung n lawm ai. Nang kawa galaw ai lam ni mahkra gaw, ndai kasha ni a matu akyu pru ai lam ni hkrai byin ai. Hpa majaw ta nga jang, ndai kasha ni a asak hkrung lam, ndai kasha langai a galu kaba wa lam gaw, nang kawa n lawm yang gaw, ra ra chyu byin taw nga ai rai shi gaw. Nang kawa lawm yang sha mahkra shi kaw hkum tsup ai lam byin lu ai. Dai majaw gaw, ndai makam masham lam hte seng na mung, sawk sagawn tawn ai lam ni, ngai grai matsing la ra i, anhte kawa ni sharawng shara rai yang, Chyum laika hti ai lam ni, ngai kawa nan sharawng shara rai na, hti yang, ndai ma ni mung dai hku byin wa. Nang kawa nan sharawng shara rai na, akyu hpyi yang, lup hput hput di yang, ndai kasha ni mung, tsa lam shadang grai tsaw ai. Ndai kaw e ngai kanu ni na lam n ka da, tsa lam shadang nau yawm ai majaw. Kawa n re ai sha, ndai gaw shanhte sawk sagawn tawn ai ni ka da ai i? Kanu gaw grai sharawng shara rai na shang lawm taw nga. Ndai zawn re ai nta na kasha ni gaw, tsa lam shadang naw yawm ai da i? Kawa a shang lawm ai lam gaw, grai kasha ni a matu akyu kaba rawng ai ngu hpe, tsun shaleng dan ai lam re, grai n-gun lu hpa re i? Ma ni hpe woi na matu Karai Kasang hte galoi mung nang matut u i? Wenyi lam hpe anhte woi sana nga jang, Karai Kasang gaw wenyi rai nga ai majaw, anhte ni wenyi lam hpe woi na nga jang gaw, tinang a wenyi gaw Karai Kasang hte matut ai lam ndai gaw galoi mung nga ra. Ndai gaw Sunday school sarama ni hpe training jaw shagu mung galoi mung tsun taw nga ai. Wenyi lam galaw na rai sa yang gaw, ndai Karai Kasang hte matut ai lam nang n nga jang gaw, hpring tsup sana n re ai. Galoi mung nang kawa nan wa Karai Kasang hte, wenyi re ai Karai Kasang hte nang matut taw nga lu ai shaloi she, ndai magam bungli hpe nang tang du hkra galaw lu na re. Karai Kasang a myit masin hpe hkap la lu hkra, Karai Kasang hte matut n di nang rai ra na re ai. Ma ni machyi kaba lama ma laja lana byin wa yang, kadai karum la na n lu ai zawn, nang kawa a myit hta hkam sha ga na re ai. Anhte ma kanu ma kawa re ni gaw yawng dai hku hkam sha ga i? Ma ni a kasha ni hta lama ma laja lana hkrit tsang hpa, machyi kaba kun lama ma byin wa shaloi gaw, anhte gaw, "Wi, ya, kadai she karum la na kun? Wora she jum na zawn zawn, ndai she jum na zawn zawn, anhte ni hpa she n chye hta galaw wa zawn zawn," anhte ni byin ga ga re. Ndai zawn zawn re lam gaw, Dawi hkawhkam gaw mung byin ga i? Samuela lahkawng gaw anhte hti yu shaloi mu. Dawi gaw mung ndai zawn re mabyin shi gaw byin ai. Shi na kasha gaw ma chyangai sha naw re ai, ahkying machyi ai. Manu mana hkrit tsang ra na hku, si wa hkyen ai zawn zawn chyi ai. Dai shaloi shi hpa baw galaw ai? Shat pyi n sha mat sai. Lusha gam nna, Karai Kasang kaw kyu hpyi ai. Karai Kasang hte ga shaga ai shi. Hpa majaw ga shaga? Karai Kasang wa matsan dum nna, shi na kasha ndai chyangai hpe shamai ya na kun ngu na, shi Karai Kasang kaw sa ai da. Rai timung, ma ndai gaw si mat ai. Ma ndai si mat ai shaloi shi hpa baw galaw ai? Shi na hkawhkam hkaw kaw nga ni gaw, "E, ndai wa kasha grai machyi yang pyi naw, dai ram ram byin ai. I, htaw dun kaw she galeng hkra hkra, ndai wa shat she n sha hkra hkra byin ai. Ya, si sai nga dat yang sham gaw, she mana mat na kun, hpa baw she byin na kun, shi hkum hpe nhtu hte she kahtam shan hpe she gadoi wa sa na kun, hpa baw she rai wa sa na kun, ga shadawn gaw i, dai hku wa mi rai wa na kun," nga na myit tsang. Rai timung, kasha si mat sai nga shaloi, shi gaw hpa baw galaw ai i? Oh, Karai Kasang a nta de sa nna akyu hpyi ai. Tsun mayu ai gaw, shi hta byin ai lam ni hta, shi gaw Karai Kasang hte sha matut nna hpungli galaw mat wa ai. Karai Kasang kaw ap da nna shi galaw ai majaw, byin mabyin lam yawng hpe shi apyaw rai shi hkap la ai ngu ai hpe, ndai kaw mu ai i, shi hte Karai Kasang a lapran hta matut mahkai ai lam ni hpe ndai hku chye na lu ai hku re, anhte a matu kasi yu la na hpa i, ndai kaw kawa Dawi hkawhkam a lam anhte ni mu lu ai re. Ma hpe tsawra ai kawa gaw, ma gaw kawa a asai, kawa a ashan re ai. Kawa a matu dai hta grau ahkyak ai gaw hpa n nga sai. Kaja wa Chyum laika masa hku Karai Kasang anhte a ntsa shatawng shada tawn ai lam ni mahkra hpe anhte myit yu ai shaloi gaw, anhte kawa ni, kanu ni a matu gaw, ndai kasha ni hta grau ahkyak ai gaw, kaga hpa n nga ai re. Mi Karai Kasang na shaga da ai aga ngu ai kaw tsun ai lam langai lawm ai i, nang gaw nye a sali wunli re, nang hten mat n mai ai nang, nang sha ahkyak dik htum re, nang mat mat n mai ai, nang sha ahkyak dik htum re. Ndai masa ni anhte ni mu ai. Kasha ntsa kaw kawa langai gaw ndai zawn re hku mu ai. Nang gaw nye a asai, nang gaw nye a ashan re ai. Nang ahkyak dik htum re ai. Nang hta grau ahkyak ai hpa n nga sai. Rai timung, dai ni anhte kawa ni law law gaw kasha ni hpe hpa pyi n ahkyak ai zawn, majoi maru marang re hku na, tawn da ai ni mung anhte hta grai naw nga ai i, ndai ni hpe anhte myit dum mai ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang hte matut ai ngu ai hta pyi gaw, ahkyak dik VIP prayer list ndai galaw nna, kasha ni a matu anhte akyu hpyi ya ai lam pyi, shani shagu anhte galaw ya mai ai re. Nye a matu ahkyak dik htum jahpan, ahkyak ai lam ni hta ahkyak dik ai jahpan, ndai kaw anhte galaw ra ai. Kasha ni a matu nga jang, dai hku nan anhte ni laika ka jahkrat tawn nna, akyu hpyi ya ai kawa ni anhte rai ra ai. Kasha ndai a matu hpa baw mayak hkrum taw nga ai. Ndai kasha a matu anhte myit mada ai lam ni gaw hpa baw ni re ai. Hpa baw mahkyen ni anhte hta nga ai. Karai Kasang lam madun la na matu, Karai Kasang machye machyang jaw ya na matu, hpaw dan na matu, anhte ni ndai zawn ahkyak dik htum ai jahpan kaw anhte tawn nna, galoi mung gaw anhte akyu hpyi na re, kasha ni a matu. Rai timung, grau ai hku anhte ahkyak ai hku nan anhte galaw nna, jahpan hte hkrak anhte galaw nna, kasha ni a matu akyu hpyi ai kawa ni anhte rai nga ra ai hku re. Kasha ni hpe tsawra myit kup tsup ai hte tsawra ai kawa ni gaw ndai zawn galaw ma ai. Nambat mali ngu na hta, kasha ni a myit masin hpe bau rem ai kawa. Masha gaw myit hkam sha lam a ntsa gaw asak hkrung ai. Grai n chyu ai nga hte kalang ta anhte a myit gaw asan rai n byin mat sai, kalang ta hkanu mat wa sai. Myit n-gun lu la sai nga hte kalang ta, mi gaw kanyung kanyang re taw wa, n-gun kaba rawng wa na mahkra galaw lu wa. Anhte gaw myit hkam sha ai lam a ntsa gaw asak hkrung shamu shamawt taw nga re ai. Dai shaloi anhte ni kalang lang gaw, kasha ni gara hku hkam sha taw nga ai i? Ngai ndai hku di dat jang, ngai na kasha gaw gara hku hkam sha wa na i? Ndai hpe anhte ni nau n myit shalawm ai. Kaja wa nga jang gaw, kasha ni hpe tsawra ai ngu ai hta e, tsawra ai myit pyi gaw kup tsup ai hku tsawra ai kawa gaw, ndai kasha ni a myit hkam sha lam hpe shi galoi mung yu nna, myit hkam sha lam galoi mung shi hkrak taw nga hkra, bau rem ai lam shi galaw ai. Hpa majaw ta nga jang, ndai kawa gaw ma ni a matu kamhpa shara, ma ni hpe shim lam jaw ya lu ai kawa re ai. Kai, dai majaw gaw, anhte ndai kawa ni a shim lam jaw ya lu ai lam hte seng na, mahkawn ni hte shagawp ai lam ni mung anhte ni grai na ga ai. Anhte hpe ndai hpri shakum ngu ai gaw, hpa wa n rai nga i, kawa a shim lam jaw ai wa, kawa ngu ai shakum wa, koi hpa hte shadawn n dang, shim lam jaw lu dik ai kawa, dai hku na shagawp ma ai. Kaja wa mung rai nga ai i, dum nta langai hta kawa nga taw ai nga jang gaw, dai nta gaw, masha ni aloi loi hte sha gaw kadai mung n sa shatu hku ai rai nga i. Anhte nta gaw pyi naw gaw, o, Chyum jawng lung ai kasha ma naw na manang ni gaw, "E, nang gara kaw ta?" nga hpung set yang, "Nta kaw re," nga. "Sa wa na yaw?" nga, "E, sa wa rit le." "Na wa nga ai i?" nga shawng san ai da. "Na wa nga ai i?" nga san yang she, nye kasha gaw, "Nga ai," nga jang, "E, dai gaw na wa n nga shaloi she," kawa ngu ai a shingkang wa, oh, dai hku rai nga ai i, chye na lu ai. Kaja wa nga jang, kawa gaw grai mazut ai mung gaw n rai nga i, rai timung, manang ni gaw, "Na kawa nga i?" nga shawng, san san re ai nga i, ya hte pyi dai hku naw kajai hkat ai. Shim lam jaw ai. Kawa langai mi dung taw nga ai ngu yang gaw, kasha ni mung ndai myit hte, "Aw, nye kawa nga ai. Nye wa gaw ngai hpe shim lam jaw lu ai, nye wa gaw ngai hpe hpa mung galaw ya lu ai," ngu ai dai myit wa, ndai kasha ni gaw hpring tup hkra rawng nga ai re. Rai yang gaw, anhte kasha ni hpe mung, ngai kawa gaw kaning re ai myit hkam sha lam ni shanhte kaw hpring tsup hkra gara hku hkying ya na i? Gara hku galaw ya na i? Ya ndai kaw ngai ka da ai i? Hpyen la ni hpe training jaw ai gaw, majan pa kaw du jang hprawng na matu n re da i? Hpyen la ni hpe training jaw ai ngu ai gaw, majan pa du jang magrau grang grang hte htim gasat na matu rai nga ai. Hpyen ni hpe gasat na matu rai nga ai. Rai gaw, nta gaw anhte a kasha ni hpe mung, kawa hku nna, myit hkam sha lam hte seng wa ai shaloi, nye kasha e, myit kaji taw nga ai aten ni hta wa, nang kawa gaw myit grau kaji hkra sa galaw na matu n re ai. Shi pyi sanpoi hkrat nna myit n pyaw taw nga yang, kawa hku na bai, nang zawn zawn re hpe bau ai gaw, ngai gaw wa lahpawt lama nan re, gumhpraw shama dingu dat jang gaw, aga, mi kaw na pyi n pyaw taw gaw, n pyaw kahtap dat sai i? Masha a myit hkam sha lam ni hpe, ndai kawa gaw, myit kaji taw nga ai ma hpe myit n kaji hkra, n-gun jaw ya ai, makau kaw nga na n-gun jaw ya ai. Dai shaloi shi gaw, "A, nye kasha e, ndai lang nang ndai hku re gaw, nang sharin la na matu rai sai yaw, ya, grai shakut ga, grau shakut ga, an wa ni ya shakut na re." Ndai hku tsun dat jang shi gaw, nga gaw hkrit yang hkrit taw nga na re i, ya nye kawa grai pawt sa na kun ya ngai, ning re ai majaw, nye wa grai pawt sa na kun? A, rai tim, kawa kaw na wa pawt ai ga n na sha, n-gun jaw ai ga hpe na dat lu ai shaloi, dai kasha gaw, dai gaw gaw gap ai lam kaba dai kaw shi lu la mat ai. Shi a myit kamsham lam gaw negative kaw na positive de sa mat wa ai i. Dai shaloi gaw ndai kawa ntsa kaw shi mu ai lam ni gaw, kawa ntsa kaw shi kam ai lam ni gaw, myit kap ai lam ni gaw, dai kaw grau nna kaba nna, grai hkrak ai lam hpe e gaw gap la lu ai re. Prat hta hkrit hpa lam ni hkrum wa tim pyi gaw, lai di gwi ai baw myit masin ni lu la hkra, ndai kawa gaw woi bau woi rem ya ra ai. Ma ni hpe tsun dan ra ai i, e, ndai zawn re hkrit ra dan, hkrit n ra ai, ning re hpe gaw, ndai zawn byin wa jang gaw, ndai hku re ai, ning re baw hpe anhte kasha ni hpe jaw ra. Ya nkau mi gaw, hkrit ai baw mu jang, manu mana ladu lai hkra hkrit ai, ye, ladu lai hkra hkrit ai. Kaja wa nga jang gaw, ndai zawn zawn re hkrit ai lam ni gaw, hkrit ai baw gaw rai timung, myit hpe, ndai gaw hkrit ai baw gaw rai timung, ndai daram ting gaw n rai ra, ngu ai, ndai baw baw ni hpe anhte kawa ni wa, kasha ni hpe law law bang ya ra i. Makam masham lam hku anhte ndai hpe grai mai gaw gap ya. Ya ndai ten, covid aten nga jang i, ki, makau grup yin madat dat jang gaw, hkrit na zawn nga hkrai hkrai i, oh, masha ni nkau mi tsun ai mu yang gaw, oh, hkrit nna asak lawm mat ai ni pyi grai law ai nga i, machyi ai lam byin ai hta myit wa hkrit mat ai majaw, hkrit ai myit wa grai law mat ai majaw, nawng mat ai, grai law ai nga, ka shapoi ai, mu hti ai. Myit yu jang ndai mung seng na re ngu shadu ai i. Hpa majaw tang nga jang masha hkumhkrang hte myit masin gaw matut taw nga. Hkumhkrang hte myit masin gaw matut ai re majaw gaw, myit jang gaw ndai hkum gaw, dai hku grai, grai mai byin ai i. Dai hte seng na mung, anhte kawa ni woi bau woi rem ya ra ai. Ma ni hte rau nga let, ning hpe yawm hkra anhte ni gaw gap ya ra ai, ngu ai hpe mu ai re. Nambat manga hta gaw, ahkyak nhtoi ni hta kawa nan sa du ai lam. Ndai mung, grai myit yu jang gaw, hpa ahkyak ai re zawn zawn gaw n nga ai. Sa du lu hkra aten nhtoi ni hpe hparan lajang la ra ai. Anhte ni shi a prat a matu masat shadaw langai jung ai nhtoi re. Dai kawa nan shang lawm ai rai yang gaw, ndai ma a matu manu mana n-gun lu shara, u, ngai jawng sa ai shani, nye Wa ngai hpe kan sa, nye Wa hte ngai rau sa ai rai nga, shi a myit hta grai shim lum ai. Shim lum ai myit lu la ai wa, tsawra myit lu la ai ma gaw, masha hta grau nna sharin achyin ai lam lu hkam la ai. Bawnu mi jau jau tsun sai i, ndai ni hta masha hta shi grau dawn jan ai, ndai zawn re akyu ni lu la ai. Shanhte hpe shagrau sha-a ai nhtoi aten ni hta nang nan sa u, dai gaw shi a prat a ahkyak ai masat shadaw jung ai nhtoi rai nga ai. Ning re ni hta anhte ni, e, bungli gade law ai rai timung, nang lu shang lawm hkra shang lawm u. Dai gaw, tsawra myit kup ai ngu na tsun mai ai, ma a akyu hpe yu ai kawa. Dai ni na anhte Hkristan ni a tsawra ai, tsawra ai ngu ai gaw, lu la ai baw n re sha, jaw ya ai ngu ai re majaw, ma hpe jaw ya ai lam re, ndai gaw, nang kawa a tsawra ai myit madun ai lam re, ndai hpe anhte galaw na grai mai kaja nga ai. Nambat 6 hta, ma ni hte shinggan de rau pru ai. I, ndai shinggan de rau pru ai ngu ai, ya chyawm mu wa sai i, Facebook ntsa hkan mu sai. Kawa law law gaw gara hku mu ai i nga jang, lachyum n pru aten shama hkawm ai, gumhpraw shama hkawm ai, mawdaw sau shama hkawm ai, dat si sau shama hkawm ai. Kawa law law ndai hku chye na ma ai e. A, hpa wam hkawm dai, bungli n nga ai ni galaw ai baw, amu, dai hku na she mu chye. Rai timung, ndai zawn ma hte kasha ni hte nang kawa shinggan de chyai hkawm ai, shinggan de myit asan sha hte wang lu wang lang hkawm ai, ndai gaw shanhte prat tu matsing taw nga ai lam byin ai. Dai hpe shanhte ni bai tsun, bai tsun, bai myit, bai myit rai na i, dai pyaw ai lam shanhte prat gaw, bai, bai, i, moi kaji ten hta le, awa le, dai hku woi galaw ai, prat ting kaw dai lu ai, grai hkrak ai. Kawa hte nga ni a lapran gaw magyep kap ai lam, shangang la lu ai lam tai ai. Ya, ndai zawn zawn re ai prat aten hta, kawa hte kasha ni a lapran gaw magyep kap ai lam hpe gaw gap la na ngu ai gaw, grai yak wa ai aprat aten rai taw nga sai ngu na mu mada i. Ning re aten hta kasha hte rau hkawm chyai ai majaw, shada, rai gaw, ndai anhte ni kasha ni hte kanu kawa ni a lapran gaw anhte rit kawp tawn ai ngu shaloi mung, nang ndai ni, ndai ni gaw nang galaw ra ai yaw, ndai gaw nang n mai galaw ai yaw, nga ai ni anhte tawn da na rai nga. Ndai zawn re ni anhte tawn da na, rai timung, mala gaw galoi n le ai. Mala n le ai. Rai nga. Rai timung, n shagrau taw. Rit kawp tawn ai ngu ai gaw, hkan galaw ai ni mung, ndai gaw, ndai tara ni hpe hkan nna, shi pyaw taw nga ai hku mung, anhte galaw ya ra ai. Nang ndai hpe hkan nang ai majaw, nang hpe ndai kumhpa jaw na yaw. Ga shadawn, gumhpraw jaw ai ngu ga, gumhpraw mung mai jaw ai. Shi ra ai kasup rai ni mai jaw ai, labu palawng shi ra ai ni mai jaw ai. Kumhpa, nang rit kawp hkan ai majaw, ndai shata mi tup hta, nang ndai rit kawp hpe hkan ai, nta kaw tawn da ai rit kawp hpe nang hkan ai majaw, nang hpe ndai kumhpa jaw ai. Gumhpraw lu jang mung, atsawm sha mahkawng tawn da yang mai rai nga i, ai, gumhpraw ni jaw mahkawng tawn da ya, akyu rawng ai lam shabyin mai. Ndai zawn zawn galaw ai majaw, gumhpraw chye mahkawng ai baw, akyang ni pyi shanhte kaw mai lu mat wa i, grai kaja ai akyang ni rai nga. Rai gaw, ndai zawn zawn galaw ai hku na, ma ni hpe anhte ni dum nta gaw anhte woi ra ai. Rai timung, ndai rit kawp tara tawn ai shaloi gaw, rap ra ai lam gaw nga ra. Nang kawa gaw n hkan nna, nang kawa gaw rit kawp hpe n hkan nna, ma ni hpe akyu hkan shangun ai mung n mai ai. Rap ra ra ai, nang mung hkan ra ai, kasha ni mung hkan ra ai, nta kaw tawn ai rit kawp gaw yawng hkan ra ai i. Ga shadawn, ya anhte nta kaw nga yang gaw, hkying 7 chyen nga jang gaw, nta masha ni yawng nawku ku ra, nawku ku ai i. Rai jang gaw, dai aten du jang, man man nawku ku sa ai majaw, nang ndai kaw grai kangka ai, nang hpe kumhpa, anhte dai hku galaw ra ai. Rit kawp ni tawn da ya timung, hpa shagrau ai lam mung n nga, hpa galaw ai lam mung n nga nga jang gaw, hkan galaw ai ni mung, nau n pyaw ai le i lagawn wa chye, ning re pyaw ai hku na mung anhte ni galaw ya ra ai re, rai jang gaw, hkan nang ai ma ni mung hkan pyaw na re. Dai shaloi n dum shami rai let, shanhte gaw rit kawp kata kaw chye nga mat nna, tawng shinggan hkan shanhte pru hkawm ai shaloi, masha yawng hte grai hkrak ai hku shanhte chye kanawn mazum wa ai hpe anhte mu na re. Ya anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw rit kawp tawn ai lam hte anhte gaw grai n manu ai da, re kun i wa ni? Ma ni hpe nta gaw rit kawp tawn ga nga jang, kawa ni n hkraw ai le, hpa majaw rai, shi n lu hkan ai. Kawa shi nan n lu hkan yang she, n woi sai le dai hku. Dai hku n woi jang gaw, ma ni wa rit kawp kata kaw nga ai ngu ai hpe wa, taw tara jeyang ai lam lama mi kaw shang mat ai zawn, hkam sha mat ai i. Dai gaw hkawp gara gaw byin ai taw maigan de, America ga de du mat wa ai Jinghpaw ni law law dai hku byin ai. Ndai Jinghpaw kawa ni gaw tsun ai i, e, anhte kasha ni hte maigan shanhpraw kasha ni shai shai ai wa nga, yu yu yang gaw, ndai shanhpraw kasha ni gaw yawng rit kawp hte shanhte ni nga wa ai. Hkrak, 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 gara kaw du tim hkrak, hkrak, hkrak. Hpa majaw tang nga jang, ndai rit kawp hku shanhte chye nga mat wa sai. Anhte Jinghpaw Wunpawng ni gaw n mai ai gaw, kaya sharama kaning di sana ta nga? E, ngai yu yang gaw, ndai shanhpraw ni gaw rit kawp kata gaw, dahku kasha ni hpe woi kaba na shanhte gaw hkrak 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 rai dai hku byin mat ai re, anhte mung dai hku galaw ra ai, ngu tsun yang gaw, teng kaning di na rai? E, galaw ai baw, n galaw ai baw, dai kaw na hpang u, ngu jang, rai timung, rit kawp tawn jang gaw, kawa mung, kasha mung, nta masha yawng gaw, dai hpe tawn da ai rit kawp hpe gaw hkan ra ai yaw, ngu yang, dai gaw grai n manu ai nga, shi n lu hkan ai la, kawa shi nan n lu hkan ai. Rai jang gaw, rit kawp n tawn ai hku na, dai hku nga wa ai shaloi gaw, anhte nan rit kawp hte nga jang, hkrit hkrit nga, n hkau n hkau, n manu n manu re hku anhte ni byin ai. Kaja wa nga jang gaw, ndai rit kawp gaw anhte hpe tingnang hkum tingnang mung chye hkang mat shangun ai, shinggan mungkan de gara de du hkawm timung, masha kaga ni hte nga hkawm ai ten hta rai timung, shi hte shi hkrak hkrak rai byin ai, ndai gaw rit kawp hte nga wa ai masha re majaw, ndai hku byin lu ai. Anhte mung kachyi sha kaw na shaman ga i, kachyi sha kaw na anhte galaw hpang ai shaloi she, angwi ngwi anhte ni kaba wa mai ai re, kachyi sha law ai kaw na anhte ni hpang ga. Nambat matsat hku na gaw, ma ni a ntsa chye na ya, anhte kawa ni ndai gaw grai ahkyak ai i, ma ni hpe mada, anhte kanu ni hpe mada le, chye na ya ai kawa, ndai gaw grai ahkyak ai. Ma a myit lawm ai lam hte kawa byin shangun mayu ai lam gaw shai taw nga chye ai. Ga shadawn kawa gaw ndai kasha hpe tsi du kaba byin shangun mayu ai. Rai timung, ndai kasha mahtang gaw tsi du myit n lawm ai shi. Shi myit lawm ai gaw jawng shara kun, sumla soi ai baw kun, lama mi she rai taw nga. Ndai zawn zawn re byin ai shaloi, anhte kawa ni gaw, nang tsi du nan tai ra, ngai kawa gaw tsi du a kawa nan tai ra, kawa nkau mi ndai zawn re rawng ai i, ngai gaw tsi du na kawa nan tai ra, dai majaw, nang tsi du nan tai ra. Ma gaw myit mung n lawm ai, rai timung, kawa myit lawm ai maga de gang la ai kasha hpe i, ndai zawn re shaloi gaw, ma na myit hpe kachyi mi mung chye na ya ai zawn n tai ai. Ning re ai aten hta gaw, anhte kawa ni galaw mai ai gaw, kawa byin shangun mayu ai lam ni hpe, ma hpe gaw azin ayang chye na hkra anhte tsun dan nna, rai timung, ma a lata la ai lam she byin ging ai i, ndai maga hku rai jang gaw, shi hpe grai chye na ai hku anhte ang ai. Dai majaw, ma ni law law gaw shanhte myit n lawm ai hpe shanhte galaw ai. Ma langai mi, sarawun jawng lung ai ma langai mi ka da ai hpe mu ga, shi gaw sut masa lam galaw mayu ai. Rai timung, kanu kawa gaw nang tsi du byin ra, nang tsi du tai na jawng lung ra. Dai shaloi shi gaw, shi myit n lawm ai rai timung, galaw ra ai hku ka tawn da i. Dai ni, ndai zawn rai na, ma ni gaw tingnang grai n kam ai hpe she galaw taw nga ai, grai n kam hkawm ai lam kaw she hkawm ai i. Tingnang grai n kam galaw ai lama mi hpe galaw ai shaloi wa, grai kaja hkra galaw lu na gaw grai yak na re i. Tingnang myit mahkra hte galaw mayu ai lam hpe anhte galaw ai shaloi gaw, shi mung kaja ai hta grau kaja hkra re ai baw ni, galaw lu na atsam ni shi kaw lu wa ai. Ma a gawng kya ai lam hpe hkap la lu ai kawa re ai. Ga shadawn ma nkau mi gaw, bawnu matsing ai baw kaw shi gawng kya, matsing ai baw shi n-gun yawm ai. Lama ma hpe tsun dan jang, n chye na hkraw ai shi, kai i, masum mali lang tsun dan yang she, shi chye i. Bawnu atsam kaba rawng ai ni gaw, kachyi mi madun dat jang, htaw lai hkra pyi bai chye na taw. Rai timung, ma nkau mi gaw dai hku n re ai. Masha ni hte n bung ai hku shi n-gun yawm ai shaloi, hpa hpe mung shi chye na na matu grai langnyan ai. Ning re ai shaloi mung, ma a, kasha a gawng kya ai lam ni hpe chye na hkap la ya lu ai. Sanpoi ni hkrat ai aten ni hta rai timung, aw, ndai ma a hkrat sum ai lam rai nga ai ngu ai hpe, kawa gaw chye na hkap la ya ai. Ndai gaw, ma ni a matu manu mana shanhte a myit hpe n-gun shabyin ya ai lam mung re ai. Ma ni a ntsa chye na ya lu ai ma kawa ni tai na mung, grai ahkyak nga ai, ngu na mu lu ai re. Bai langai mi gaw kasi tai ai, ndai gaw role model hpe tsun ai re ai. Kasi kaja tai ai, kasi tai ai ngu tsun mayu ai gaw, kawa shi nan asak hkrung dan ai hpe tsun ai re. Ga shadawn kawa ni gaw, shi na kasha la kasha ni salik lu ai, tsa lu ai, n ra ai. Kawa rai yang gaw salik lu taw nga ai, tsa lu taw nga ai. Kasha ni lu ai hpe gaw n ra ai shi, rai tim shi gaw lu taw nga ai. Ndai gaw ma ni a matu kasi n tai ai hku re. Dai majaw gaw anhte kawa ni lam shagu hta e, kasha hpe gaw anhte grai kaja ai hku chyu byin shangun mayu ai, nang gaw n hkan nang ai, nang gaw n galaw ai, nang n galaw lu ai ni hpe kasha hpe rai gaw galaw u, galaw u nga tsun taw nga ai. Nang masha hpe matsa chyu matsa di na, kasha hpe rai gaw, masha hpe n mai matsa lu, tinang gaw masin pawt jang, o, arai ni rung e rang e nga kabai. Kasha ni hpe rai gaw, masin pawt na dai rai ni hkum hta kabai nga, ndai baw n mai hku rai nga i. Tinang kasha ni hpe byin shangun mayu ai lam ni hpe gaw, nang kawa nan mung hkan nang ra ai. Dai shaloi she, kasi tai ai. Dai shaloi she ma ni mung, nang hpe hkan yu nna, na a lagaw hkang hpe hkan kabye na matu, ma ni hta mung n-gun rawng na re ai. Rai gaw, ya, hkying 4 mung htu wa hkyen ai shaloi, nambat 10 hpang jahtum na nambat du sai. Rai gaw, ndai nambat kaw chyawm gaw, kachyi mi gaw galu mayu re wa i. Kaja dik sharin sara ngu na, nambat jaw da ai. Kaja dik sharin sara. Kawa gaw sara re ai. Israela amyu ni hpe Karai Kasang, Israela kawa ni hpe Karai Kasang shangun da ai lam gaw, kasha ni hpe tara mungga sharin na, dai sha n-ga, prat hta ahkyak ai lam ni yawng hpe sharin ya na matu, matsun da ai. Rai gaw, ndai Israela amyu ni a kawa ni gaw, shanhte a kasha ni hpe tara mungga shanhte nan sharin ai. Prat hta ra ahkyak dik re nga ai, grau na gaw lasha ma ni hpe i, kanbau bungli ni shanhte sharin ya. Dai majaw, Yesu a kawa Yawsep mung laksama re majaw, Yesu hpe mung kawa gaw laksama bungli, kanbau bungli hpe sharin ya ai hpe anhte chyum mungga hta mu ai re. Rai gaw, ndai zawn rai nna, anhte kawa ni sharin shaga ra ai lam, kawa ni a sharin na lit kaba nga ai lam hpe, Tara Jahprang laika kaw mung anhte ni mu ai re. Rai gaw, kasha ni hpe tara laika sharin ai sha n-ga, nga pra na hpaji ni, ya ndai gaw sumla gaw yu shaloi gaw, masha asak hkrung ai ten hta galaw ra ai ni, ya dai ni, anhte na dai ni na ma ni gaw, hpri dit mung n chye mat sai, i, hpri n chye dit mat sai. Hpri dit jang gara hku dit ai baw re kun, adit yu, sumdu hte adit yu nga jang, hpri hpe gaw ding ding adit jashawn mayu taw nga, rai timung, ning sha galaw shi yang hpri mai na gaw n re maga de, n gyeng mat sai, n chye adit ai rai nga ai. Kaba timung n chye adit ai. Ya ndai kaw yu yang gaw i taw, ma ni kachyi chyi sha naw law ai ni hpe, hpri dit jang gaw, gara hku dit ai re, hpun pyen ret jang gaw, gara hku shadawn na gara hku ret ai re, ndai zawn zawn re lam ni. Hkum sum hpa i sharin ya ai, madum sum hpa ni sharin ya taw nga ai, ndai gaw, ga shadawn hku na madun ai lam ni re ai. Ya ndai gaw lagaw leng ni jawn sharin, ndai lagaw leng jawn sharin ai mung, grai hkik ai rai nga i, America du ai shaloi she, ngai gaw lagaw leng chye gawt i, America du yang, mawdaw gaw n chye gawt. Oh, Korea manang gaw, ngai lagaw leng a masan rai gawt dat jang, shi gaw mau na she, ga nang dai lagaw leng chye gawt ai gaw, ngai mawdaw gawt ai ngu gaw, aloi sha re gaw da, ndai lagaw leng she, grai yak ai re. Shi grai yak dum ai hpe, ngai gawt dan yang shi grai mau. Mahkra, mahkra, sharin ya i. Nang gaw, ndai lagaw leng ni mung sha jawn ai re, na yu byeng ai ni mung sharin ai i. Kalang mi ngai daw internship galaw ai shara de ngai lagaw leng gawt na sa ai. Dai shaloi, lam ka gaw lagaw leng gaw n hkawm mat sai, hten sam ai. Dai shaloi, 9 ning ram sha law ai American la kasha gaw, kagat sa wa na, "Can I help you?" nga sa shaga i, lagaw, "Oh, lagaw leng n hkawm sai," ngu shi hpe tsun yang a, ngai galaw yu na da, kalang da shi gaw, gra, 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 ji galaw kau ya i, rai na gaw, lagaw leng gaw, kalang da, kaja mat wa ai. Oh, ngai dai shaloi grai mau ai i, ma kasha. 9 ning 10 ning ram sha naw re ai, ma kasha. Rai timung, grai chye taw nga ai. Sharin la da sai ga rai nga i, shanhte ni, ning re hpe mu ai. Grai yu n-gun lu hpa re i. Shanhte gaw ndai kaw e, sharin ai ngu hpe anhte yu yu ga i. Sharin ai. Karai Kasang Israela kawa ni hpe jaw da ai, na gaw magam ga, sara manam hpang ga gale da, mandate ngu ai hpe, sara manam hpang Jinghpaw ga hku ga gale da gaw magam ga nga na shi tsun ai i. Rai gaw, ndai magam ga ngu ai gaw, prat hte prat, ban hte ban sharin na matu tsun ai. Shaw, prat ban hte seng nna, dai ni na kawa ni a lata de du shang taw nga sai. Ndai Karai Kasang Israela kawa ni hpe shangun ai ga ndai gaw, oh, ban hte ban hti hkrat wa ai. Dai ni na anhte kawa ni a lata kaw ndai magam ga anhte galaw ra na lam ndai gaw, anhte kaw du taw nga sai, ngu hpe tsun mayu ai re. Ndai magam ga hpe ndai kawa a lakhtak hta n shatup lu dat yang, Karai Kasang hpe pyi n chye ai prat ban de du mat wa lu ai hpe anhte dum ra ai. Ndai hpe gaw anhte kaji kajaw hku, chyai lapai hku na sha anhte ni n mai myit ai i. Hpa majaw ta nga jang, ndai gaw prat ban hte ban hti ra ai, kadai mung n mai hprai ai. Nang kawa tai ai ten hta nang nan galaw ra ai. Nang na kasha ni kawa bai tai ai shaloi, shi mung dai hpe galaw ra ai. Kawa shagu galaw ra ai. Dai majaw ndai gaw generation hte seng ai i, prat ban hte seng ai re ai majaw gaw, nang na lata kaw ndai magam bungli ndai wa, na a lata kaw du ai shaloi, nang hprai kau ang yang, nang jahten kau ang yang, nang hti ra ai bungli ndai gaw hten mat na lam nga ai. Dai majaw gaw, ndai prat ban hte seng ai bungli kaba, Karai Kasang hpe tsawra na lam, ndai hpe anhte ni dingyang sharin na lam, Karai Kasang gaw Israela amyu ni hpe jaw da ai lam re ai. Rai gaw, ndai gaw dai ni anhte ni yu ai shaloi, teaching or training. Ya dai ni anhte ni, ya anhte galaw taw nga ai gaw, sharin ai rai na re i? Teaching rai na re i? Training gaw n rai na re, ngai myit yu ai le. Hpa na ta nga jang gaw, ndai sharin ai, achyin ai, i, anhte Jinghpaw ga hku gaw, sharin ai ngu ai hte achyin ai ngu ai ndai lahkawng wa, grai shai taw nga ai lachyum i. Ya ndai English ga hku na nga jang gaw, grau na pyi anhte asan sha chye mu. Teaching or training. Sharin ai ngu na dai ni anhte ni chye na tawn ai teaching ndai gaw, jawng gawk kata kaw ndai amu hpe shi malawng galaw ai. Jawng gawk kata kaw jawng ma ni hpe sharin ai. Oi, ndai hte ndai pawng yang ndai lu ai yaw, ndai hpe gaw ning nga ai yaw, ndai hpe tsun ai. Training bai ngu ai gaw, bungli tap, workshop zawn zawn re ai ni, lab zawn zawn re ai ni, ndai ni hta grau na shi galaw ai nga hpe tsun ai. Rai gaw, ndai teaching ngu ai gaw theory ni, masa ni, jasat hpe shanhte ahkyak shatai ai. Tsun ga nga yang gaw, theory hpe ahkyak shatai ai. Training kaw bai rai yang gaw, tatut shang lawm ai, ndai kaw shai ai rai nga i. Rai gaw, sharin ai ngu ai hte sha rai jang gaw, theory sha rai mat na re. Sharin achyin ai, ndai kaw gaw practical lawm ai, tatut lawm ai. Ya ndai theory hte practical ndai mung grai shai ai rai nga i. Ya ga shadawn gaw anhte ni wan taw hpu galaw sha ngu ga. Wan taw hpu galaw sha yang gaw, gala shapre ra ai yaw, gala shapre hpe rin na she wora, shanun chyim mi bang, jum chyim mi bang, ku shadu shalau na, ru da jang, katsi hkam da jang, shi gaw byin sai yaw nga. Theory gaw dai rai nga. Atan gawk kaw gaw dai hku sharin da ai rai nga. Rai tim, nang dai hku sharin da ai hpe nang tatut galaw yu yu. Tatut galaw yu ai shaloi gaw, hpa wan taw hpu mung n byin ai, pya pya la la, tawng tawng mung n byin ai, kadoi mung n mai ai she byin taw nga. Grai shai ai i. Dai majaw gaw, ndai training ngu ai gaw, tatut lawm ai, tatut lawm ai lam ni hpe tsun ai. Rai gaw, ndai sharin ai ngu ai teaching ndai gaw, machye machyang ni grai jat la ai. Training kaw bai rai yang gaw, ndai machye machyang ni hpe akyu jashawn ai, ndai de jat mat wa ai. Rai yang, ndai gaw myit masin a ra ai lam ni hpe jahpring ya, training de gaw akyang kaja wa hkra hkrang shapraw ya, shi a ndai lachyum ni gaw grai shai ai hku rai nga ai. Training ngu ai kaw mahtang gaw tatut lawm nna sharin ai sha nga ai kaw gaw, tatut n lawm ai theory sha rai nga ai hpe mu ai. Dai majaw, Benjamin Franklin hte Confucius, ndai myit hpaji ninghkring ni tsun ai ga ndai, "Tell me and I forget. Teach me and I remember. Involve me and I learn." Ndai hku na shanhte ni tsun shapraw tawn ai, ndai gaw grai kaja wa rai nga ai i. Ngai hpe nang tsun dan ai hpe ngai na la ai, nang tsun dan ai hpe ngai madat la ai, ngai na la ai, rai timung, ngai yawng bai malap kau ai ngai. Ndai hte ndai pawng yang, ndai hku lu ai yaw nga na, sharin dan ai rai yang gaw, ngai matsing taw nga ai. Rai timung, dai nang matsing taw nga ai lam hpe nang nan tatut galaw ai shaloi, aw, ndai ndai hku galaw yang ning rai wa a hka i, ngu ai hpe nang chye la, nang sharin la, ndai hpe tsun ai. Rai gaw, ndai kaw ngai hpaw hpe tsun yu re ta nga jang gaw, anhte a dum nta ni hpe training ground shatai ga, ngu tsun mayu. Training ground anhte shatai ga, myit galu kaba re baw ni, mara dat ai baw ni, anhte ni nta kaw anhte sharin la ga, sharin ya ga, tatut anhte ni galaw ga, dai shaloi anhte a kasha ni gaw, anhte kawa ni, anhte kawa ni gaw trainer ni re da i, kawa shagu gaw trainer ni re da, sharin ya sara kaba ni re da, anhte gaw dum nta hpe anhte training ground shatai nna, training jaw ai pa shatai nna, dai ni anhte a kasha ni hpe anhte sharin achyin la ga, sharin jahpat la ga, ngu na tsun mayu ai re. Ya ndai kaw e ngai kachyi mi naw tsun mayu ai. I aten kachyi mi lai wa sai i, rai ting ya shangut ai maga de sha rai sai. Ahkyak ai laika buk langai mi re. Dai laika buk na mying gaw, How to be a Jewish Parent. How to be a Jewish Parent by Anita Diamant. Shi ka tawn da ai laika. Ndai laika kaw gaw, ya anhte KBC hpung masha ni a matu pyi, ngai ndai laika buk hti na, ngai shachyaw na myit lu ai lam ni nga ai. Ndai kaw gaw, hpa hpe ka da i nga jang, laika buk ndai gaw, dinghku kata tatut jai lang na matu re. Practical Handbook for Family. Ndai laika buk kaw hpa ni tsun da i nga jang, Yuda ni gaw kasha lu sai, kanu kawa, shanhte ni hkan sa na matu, shanhte ni kasha ni hpe gara hku sharin ra ai ngu ai hpe, ka tawn da ai laika buk nga. Anhte KBC ni mung, dai zawn re laika buk nga yang, grai kaja na re ngu na myit lu ai. Ndai zawn re laika buk lu ai shaloi gaw, nang na kasha hpe mung nang dai hku sharin sa na re, nye kasha hpe mung ngai dai hku sharin na re, anhte yawng na kasha ni gaw ara rai chye wa na, dai handbook hpe lang na ara rai chye wa na, ndai mung anhte yawng jawm shakut ra ai lam rai nga i, anhte galaw ra ai lam rai nga. Anhte galaw yang she, anhte na hpang kaw nga wa ai ni lu jai lang na rai nga. Kasha kaji sha re ai naw lu ai kanu kawa ni gaw, kasha ni hpe ndai baw ni, ndai baw ni, ndai baw ni sharin ya, kasha loi kaba lu wa sai kanu kawa ni gaw, kasha ni hpe ndai hku galaw ya, ndai hku galaw ya. Dai sha n-ga na, kaji kawoi tai. Kaji kawoi tai ai ngu gaw, gara hku tai ra? Ya dai ni anhte gaw dai mung n nga i. Kaji kawoi tai sai ni gaw gara hku shara la na, gara hku shara yen na, gara hku chye nga ra, gara hku chye galaw ra, ndai ni hpe mung, shanhte ni gaw atsawm galaw tawn. Ning re shaloi gaw, shanhte amyu ting ndai zawn re ai laika buk ni hte sa wa ai shaloi gaw, yawng ara rai na, ya dai ni anhte ni gaw, chye sawk nna chye galaw ai ni gaw, law law chye, hpa n chye na, hpa mung n chye tam sawk la ai ni gaw, taw, hpa mung n chye na, anhte nga, anhte kaw dai hku wa mi byin taw nga ai kun ngu i, ngai na myit kaw dai hku mu hkam sha dat ai, anhte yawng jawm shakut na lam re, ndai laika buk hta gaw kanu kawa gara hku tai na i? Ya dai ni anhte dai hpawt sha, mi jau jau daw sha tsun wa sai hte maren, kawa tai ai, gara hku tai ai ngu ai hpe, hpa mung alak mi mung n sharin la na, anhte gaw dai hku kawa tai wa ai, nga zawn zawn re baw ni i, ya dai ni anhte a matu mung myit yu na lam kaba ni, dai ni na sharin hpawng a majaw law law ngai kaw mung pru wa ai. Karai Kasang lata la ai sara Abraham. Karai Kasang gaw Abraham hpe sara tai na matu, Karai Kasang nan grai kam ai shi hpe. Karai Kasang nan kam ai. Ya ndai kaw e Chyum daw ka da ai i, Ningpawt Ninghpang 18, 19 kaw na, Chyum mungga hpe ndai kaw ka da ai. Yehowa a lam hkan nga nna, dinghpring ai lam hte tara tengman ai lam hpe shatup lu na matu, Abraham gaw shi a kashu kasha ni hte dinghku na ni hpe shi hpang hkan nang nga mu ga nga, shi hkang na ra ai gaw, ngai chye da we ai. Abraham gaw shi a kasha ni, shi a dinghku na ni yawng hpe, Karai Kasang a tengman ai lam hpe sharin ya na re ngu ai hpe, Karai Kasang gaw teng teng ndai Abraham hpe kam ai. Karai Kasang nan kam ai kawa, Abraham re ai. Ndai mungga kaw yu nna, myit hta grai lu hkam sha ai, n-gun mung grai lu ai. Aw, Abraham ngu ai wa, Karai Kasang pyi dai daram ting kam ai kawa wa rai nga a hka? Dai ni anhte mung ndai Abraham hpe Karai Kasang kam nna, Abraham galaw ai zawn, dai ni anhte kawa shagu mung, Karai Kasang nan anhte hpe kam ai ni, tinang hpe ap da ai kashu kasha ni hpe teng sha ndai Karai Kasang a tengman ai lam, Karai Kasang a rap ra ai lam, ndai hpe, ndai kawa gaw galaw na re ngu ai hpe Karai Kasang nan kam ging hkra re ai kawa ni tai nga na hpe mung, grai myit mada ai, myit mung myit yu shangun mayu ai hku re. Sharin shara tai na matu matsun hpe, ga shagawp laika, ndai kaw e ngai Chyum daw ni jaw da ai, ndai ni kaw yu ai shaloi mung, sharin u, sharin u, sharin u nga, grai tsun ai i, anhte sharin u, sharin u, nang na kasha hpe nang sharin u, ding yang tsun ai. Ehpesu laika kaw mung tsun ai, rai ngut, ndai hku tsun ai shaloi, dai ni anhte kawa ni hpe kachyi mi ngai maga hku na myit dum na, tsawra myit hte shadum dat mayu ai lam langai gaw, anhte gaw kasha ni hpe tsun shaga ai shaloi, anhte pawt sindawng ai lam ni grai lawm chye ai. Dai shaloi, ndai grai pawt sindawng ja ai lam ndai hpe, anhte shayawm nna, ndai myit hpe anhte la kau nna, si mani ai hte, tsawra myit hte anhte galaw ai rai yang gaw, kasha ni a matu grau nna manu dan na re. Ya ndai Ehpesu laika kaw kasa Pawlu gaw, Ehpesu hpung masha ni hpe tsun ai i, kasha ni hpe hkum pawt sindawng shangun u yaw. Kasha ni hpe hkum masin hkum shapawt u. Karai Kasang a mungga tara nga ai hku na she shanhte hpe sharin u, nga na kasa Pawlu tsun ai. Hpa majaw ta nga jang gaw, ndai zawn re pawt sindawng let anhte galaw wa shaloi gaw, yubak sha shabyin ai, n kaja ai lam ni sha byin wa ai hpe anhte ni yawng mung chye chyalu re ai. Rai yang gaw, ndai zawn re kawa ni a pawt sindawng ai lam hpe jahkring hkring mu yang gaw, kasha ni kaw mung n dum shami ning re myit ni mung shang mat wa chye. Ning re hpe mung myit dum rai na, dai ni kawa ni gaw pawt sindawng ai lam hpe mung shayawm rai na, kashu kasha ni hpe shadum ai rai yang gaw, myit galu ai hte sharin ai rai jang gaw, akyu kaba ni grau na pru na re. Hpang jahtum hku na gaw, shaman ga tsun ai kawa ni tai ga, shaman ga tsun ai kawa ngu ai gaw, dai ni na anhte kawa ni gaw kashu kasha ni hpe grai tsawra ai ni rai nga ai hte maren, kanu kawa n-gup kaw na shapraw dat ai ga ni gaw, kaja wa kasha ni a prat hta byin taw nga ai ni hpe mung anhte Chyum laika hku na mung anhte mu ai. Yaku gaw shi a kasha ni hpe shi asak grai n-gut gu mat ai hpang shi shaga da ai i, shi shaga da ai hku na mahkra, dai kasha ni kaw byin ai hpe anhte ni mu ai re. Dai hte maren Yaku gaw Yawsep a kasha yan, Manashe hte Ehpraim yan hpe ya shaman ga tsun ai shaloi mung, dai hte maren byin ai hpe anhte ni mu ai i, chyum mungga hta ndai zawn byin ai hpe anhte mu ai re. Rai yang gaw, tsawra ai kawa ni, dai ni anhte kawa ni mung, anhte a kasha ni, anhte a asai, anhte a ashan re ai, anhte a kasha ni hpe mung, galoi mung anhte a n-gup kaw na, n kaja ai ga ni, chyeju n rawng ai ga ni, anhte n tsun hkrup u ga, galoi mung chyeju rawng ai ga ni hte, shaman ai ga ni hte, ma ni a prat hta hkum tsup ai lam, hkam la lu ai lam de du hkra, galoi mung shaman ai ga ni tsun nga ga, ngu na hkyen da ai lakjet gaw ndai daram re ai. Ga baw hta tsun da ai hte maren, tsawra ai myit hte kup tsup ai kawa ngu ai, ndai ga baw hta lakap nna tsun mat wa ai lakjet ndai hta, mahkra hkum tsup sai lam ni n re ai, kawa ni adum sha hte, ndai tsun mat wa ai lam ni hta tinang mung grau nna jahpring jasup chye na la rai na, kasha ni a ntsa, dinghku a ntsa, tsawra myit hte kup tsup ai kawa ni tai nga let, Karai Kasang a man hta mung teng sha Karai Kasang sharawng awng ai, Karai Kasang shagrau sha-a hkrum ai kawa ni rai u ga, ngu na ndai sharin ai lam hpe hpungdim dat ai hku re ai. Chyeju ba sai. Grai chyeju kaba. Dinghku a matu ja gumhpraw alaw alam tam ya jang rai sai, ngu nna myit tawn da ai, hkam la tawn da ai rai tim, dai ni na nhtoi hta sarama bai sharin ya shaloi gaw, anhte dinghku a kawa la ni mahtang, dinghku kata na sara rai taw nga, dinghku a kawa la ni mahtang, dinghku a sara lit hpe atsawm sha gun hpai ai shaloi, anhte a kasha ni, kashu kasha ni grau nna ringchying galu kaba wa ai hpaji mu nu ni paw pru wa na lam hpe e dai ni sarama kaw na tsun sharin ya shaloi, anhte yawng mung na la hkam la lu sai lam rai sai. Sarama kaba hpe mung grai chyeju dum sai. Ya na zawn anhte 13 lang ngu na KBC la shawa sharin hpawng kaba hta e ndai zawn saw shaga dat ai hte maren grai ahkying aten jaw let shang lawm ai sharin ya ai hpe mung galoi mung myit dum nga na saga ai. Dai re majaw gaw, ndai ten hta gaw, anhte tsawra hkungga ai sarama ahkying aten jaw let, anhte hpe e sharin ya sai hte maren, anhte KBC la komiti kaw nna, grai hkungga lara hte e, kumhpaw kumhpa hkyen lajang tawn da ai re, sarama kaw na ndai kumhpa hpe e hkap la ya marit, ndai kumhpa gaw n law n la ai rai timung, sarama a sasana magam bungli grau na awng dang wa u ga matu, galoi mung anhte dinghku a kawa la ni mung rai, kawa la ni a shaman ga mung lawm re ai kumhpaw kumhpa re, ngu ai lam hpe e tsun mayu ai re. Ndai kumhpa hpe e, Waimaw ginwang a la hpa-awn rai nga ai, Sara Tangbau Tangze kaw nna shalai ya na re. Hpau Yu Tangze, Sara Hpau Yu Tangze kaw na shalai ya na re. Anhte dung nga shara kaw na lahpawk dum ga. Chyeju kaba sai, ya dai ni, anhte lahkawng ya tup, anhte a la shawa sharin hpawng kaba hpe angwi apyaw hte e galaw la lu sai re, ya matut manoi anhte ap nawng hpawng hpe e matut manoi galaw mat wa na ga ai. Ap nawng hpawng hta mung yawng hkra matut na shang lawm ga, ngu nna saw shaga let anhte ap nawng hpawng hpe e matut na shang lawm sa wa ga law. Hello. 13 lang na, anhte KBC kawa la ni a sharin hpawng kaba hpe e, anhte lahkawng ya tup angwi pyaw hte, ning rai nna Karai Kasang a chyeju san san de sha anhte shangut la lu saga ai hku re ya, ndai ten kaw na gaw, anhte ap nawng hpawng hpe e anhte hpang wa ga. Israela amyu hta Karai Kasang nga nga ai gaw, mungkan ting chye lu na mara ai. Rawt u, htoi du u, na a nhtoi du ra ai. Yehowa a hpung shingkang na a ntsa e dan hkung nga ai. Anhte akyu hpyi ga. Tsaw htum ai Karai Kasang anhte Wa e, na a chyeju san san hte sha, dai ni anhte 13 lang na KBC la shawa sharin hpawng hpe e, lahkawng ya tup ngwi pyaw hte sha galaw la lu ga ai chyeju dum ai law. N hkum n tsup, n ging n dan, ra rung gawng kya lam law law nga ga ai re. Ning rai anhte mara ni yubak ni hpe manang wa ru hku nseng wa ya rit. Ya anhte ndai ten kaw na gaw, anhte ap nawng hpawng hpe hpang wa nga ga ai re. Anhte na ndai ap nawng hpawng, nawku lamang, nnan ka-ang ngut kre dan hkra, nang wa woi awn ya rit, na a chyeju hte hpring tsup ai nawku daw jau hpawng rai u ga, ngu, dai hkye la hkrang la lu ai Madu Yesu Hkristu mying hta akyu hpyi nna, ap nawng let hpang wa na ga Wa Karai Kasang e. Amen. Anhte ya ndai ten hta gaw, anhte KBC a la hpa-awn rai nga ai, Reverend Masawn Hpung Sai hku nna e, chyeju dum ga ni, chyen ai lam ni hte e, ning ngai shagrau sha ai lam ni hpe, ndai ten kaw na galaw sa na re. Shawng nnan, hello, mai. Shawng nnan, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Ya, Karai Kasang a chyeju a majaw, 13 lang ngu na la shawa sharin hpawng hpe e, lahkawng ya tup angwi apyaw sha galaw la lu ai Karai Kasang a chyeju rai sai. Ndai Zoom hpe yu ai shaloi gaw, 400 grup yin kaw rai nga ai. Rai timung, buga hpung hku na shara mi kaw majaw, majaw, majaw re yu ai nga ai. Dai hku buga hpung hku na majaw na yu ai gaw, kalang lang gaw 50 grup yin rai dat, kaji mi jan dat rai nga ai, 100 hkawt tu dat rai nga ai, rai yang gaw, kanoi anhte tsa kaba 6000 gaw, ya na zawn re, ndai magam bungli hta, sharin hpawng hta shang lawm lu ai, ngu na mai tsun ai hku re. Dai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe, ndai magam bungli shabyin ya ai Karai Kasang a chyeju hpe, ja ja chyeju shakawn ai. Dai na ndai magam bungli hta shang lawm nga ai, sharin hkam la nga ai, tsawra hkungga ai, ginwang 19 kaw na kawa la ni yawng hpe grai chyeju dum ai hku re. Nkau mi gaw yup dung rai mat, nkau mi gaw nsin sin hpang ai kaw na, jahpawt nhtoi hkren du hkra, i, yu sharin la ai, dai zawn re ai, aten masa n bung ai majaw, dai zawn re ni mung lawm nga ai. Rai timung, aten hpring myit lawm hkum lawm hte sharin ajin la ai hpe mu yang, grai kabu ai hku re. Dai majaw, sharin hkam la nga ai kawa la ni, hpung shawa yawng hpe grai chyeju dum ai, ngu nna tsun mayu ai. Dai hpang e, ndai sharin hpawng hpe e, Karai Kasang a mungga ni sharin ya na matu shazam shaloi, kabu gara let, ndai sharin shara shazam shaloi, ndai magam bungli hpe lit la ya na, anhte kawa la ni hpe, i, hpa mung n ngam hkra ahkri ahkrai, manu mana manu dan ai mungga ni chye la mai lam ni hpe sharin ya nga ai, sara kaba ni, sarama hte sara ni yawng hpe nachying wa chyeju dum ga ai. Karai Kasang grau grau na, jai lang na, grau grau Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung shangun lu ai magam gun ni tai nga u ga, asak galu ai hte, hkam kaja ai chyeju lu la lu mu ga. Dai hpang e ndai magam bungli byin dai hkra, lit la ya nga ai, ja gumhpraw alu hku nna, yam nga hku nna, lam amyu myu hku nna shang lawm nga ai, buga hpung hku na mada, family hku na mada shang lawm nga ai, ginwang hku na mada shang lawm nga ai, ya na zawn e sak jaw ya nga ai ni yawng hpe grai chyeju dum ai hku re. Grau nna nanhte a ap nawng daw jau ai lam, sak jaw ai lam gaw, Karai Kasang a man e hkrang pru ai shagu hkungga tai nna, htam 30, htam 60, htam 100 grau ai shaman chyeju Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Dai ni ndai online hku re ai majaw, ndai muna gyit hkai dap manu mana atsam dat sai hku re, yup nga mung n mai, anhte nang kaw dung ai ni gaw kaji ji mung yup nga ai ni mung nga na re i, shanhte manu mana aten hpring shakut ap nawng daw jau ya nga ai muna gyit hkai hpa-awn hte, komiti dai kaw magam gun ni yawng hpe grai chyeju dum ai hku re, grau grau na Karai Kasang shaman ya u ga, ya na zawn e anhte rung up mung aten hpring, anhte hpe e sap galaw manu mana ra kaji ra kaba karum la ai re, grai chyeju dum ai. Shat gawk de rai yang gaw, dai anhte KBC wang kaw nga ai magam gun jan ni, ap nawng na shadu ya nga ai, ya na zawn e shadu ya nga ai, shat gawk de lit la ya nga ai, sap galaw ya nga ai mung, nang dai wang na ma ni rai nga ai, yawng hpe grai chyeju dum sai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, ya na zawn e kawa la ni Karai Kasang a mungga sharin ajin la lu na matu, shingdu kaw na aten jaw ya ai, shadut dat ya ai, ahkang jaw dat ya ai, kanu num ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law, ngu na, chyeju dum ai lam hpe ndai hku na, shawng tsun mayu ai hku re ya, Htingnai ginwang hpe, anhte shinggyim shatai hta e manu mana ap nawng lit la ya nga ai, Htingnai ginwang hpe mung shaman ga hte jaw mayu ai hku re, anhte la ding yang up chyeju hte ntsa de lung re na i, Htingnai ginwang kaw na mare langai, dai hpe hkap la ya rit, anhte na, nang kaw na hti dat na, hti dat ai hpe, hti dat ai hpe e, ndai la ding yang up hku na shagrau ya na re, 13 lang KBC la shawa sharin hpawng, nhtoi 27 kaw na 30, October, 2021. Karai Kasang nga nga ai gaw mungkan ding chye u ga, ngu ai ga baw hte rai nga ai. Chyeju dum shagrau masat laika ba, 13 lang KBC la shawa sharin hpawng hpe, tsawra shawang myit kaba hte shabyin shatai lit la ya nga ai Htingnai ginwang hpe nachying chyeju dum ga ai law. Yehowa Karai Kasang a shaman ai chyeju gaw Htingnai ginwang a ntsa e, htam 30, htam 60, htam 100 rawt jat wa ai ginwang tai wa u ga, ngu shaman ga hte shagrau dat ga ai law. Ta masat htu ai gaw, Reverend Lagang Zahkawng, Ningtau Amu Madu KBC Ginjaw, Reverend Masawn Hpung Sai, Hpa-awn KBC la magam dap. Ndai hpe ding yang up hku na shalai ya rit. shalai ya ai tingnyang up wa hpe mung chyeju dum ai, ya shajen ai lam, i, nang tingnyang ni, de na ni hpe sha shajen sa na re, gwi. Ya, anhte a kanu kawa hpung up sara gaw, Htingnai ginwang a ningbaw rai nga ai, hpung up sara Lahpai Htoi Bawk nga ai re ai, lai se ten taw law law hta KBC ginjaw a kunhting kaba lit hpe la ya nga ai, anhte kanu kawa sara re. Ya dai ni, tingnyang up galaw ya nga ai sara gaw, hpung up sara Myit Dung Naw Li re, KBC la magam dap a komiti malawm re, Betlehem buga hpung a hpung up sara re. Ya anhte sara gaw, Htingnai ginwang a amu madu rai nga ai, hpung up sara Lahpai Zau Ring nga ai re, dai na anhte hpe e ap nawng hpawng mungga karang kajan ya na, anhte kanu kawa sara re. Ya, ndai gaw, KBC ginjaw a kunhting hte sut hpa-awn hpung up sara Tsin Yu Zalon rai nga ai, chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai law, ya ndai ten hta gaw, hkum tsup ai hku na, anhte Htingnai ginwang a ningbaw rai nga ai, lawa sai ten hta anhte KBC a kunhting mung tai mat wa re ai, anhte kanu kawa Reverend Lahpai Htoi Bawk hku nna e kyu hpyi ya na aten re. Hpung shingkang arawng sadang hte pring ai, sumsing lamu na htani htana asak Madu Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, Wa a mying ningsang ang nga u ga. Karai Kasang lam woi ai hte maren, ya mani, dai ni, lahkawng ya, KBC ginwang 19 kaw shanu nga ai kawa la ni a sharin hpawng hpe e, anhte angwi apyaw sha galaw lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai. Ya dai ni dai na de gaw, da tawn da ai, sing tawn da ai, ahkying aten, anhte ngut sai hte maren, ya anhte Karai Kasang a man e sit shang ai hte, ap nawng nawku daw jau ai zuphpawng anhte galaw nga ga ai. Wa e, anhte a n-gup n tsup ai, anhte kawa la ni a ra rawng ai hpe mung, Karai Kasang matut na mung matsan dum la mi. Karai Kasang nga nga ai gaw, mungkan ting chye u ga ngu ai, na a sakse hkam ai lam hta e anhte hprai kau ai ni law law rai nga ga ai, anhte ra rawng gawng kya hpe mung, Karai Kasang raw dat yang seng kau ya mi, kyu hpyi ga ai. Ya ndai 13 lang na KBC la shawa sharin hpawng kaba hpe e, Htingnai ginwang Lambraw Yang buga hkalup hpung kaw, kawa la ni wu wu di di rai nna, anhte kanawn mazum let Karai Kasang a mungga hpe chyawm sharin la na matu grai shakut yu sai re. Rai timung, ya ndai ahkying aten du hkra mungkan hpe sharu taw nga ai, ndai Covid-19 ngu ai ana, kanu naw prang taw nga ai majaw, anhte shawoi na hku, moi na hku anhte n mai hpawng mat ai. Rai timung, ndai aten ahkying aprat aban hta hkan nna, ya ganghkau hku nna, Zoom hte ning rai nna, sharin hpawng galaw lu ai pyi gaw, Karai Kasang a chyeju san san rai nga ai. Karai Kasang anhte hpe ahkaw ahkang jaw ai, chyeju chyinghka hpaw ya ai majaw, ya ning rai nna, ginwang 19 kaw na, na a shadang sha ni, sharin hpawng hta e shang lawm lu ai lam rai sai, nkau mi, tinang a dum nta kaw na shang lawm ma ai, nkau mi gaw nawku htingnu kaw zup nna, shang lawm ai ni nga ma ai, nkau mi, manaw manang ni hte chyawm hkrum tsup majaw rai nna, Ning rai nna, shang lawm lu ai mahkra Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Ya ndai 13 lang na, KBC la shawa sharin hpawng a ga baw kaba gaw Karai Kasang nga nga ai hpe mungkan ting chye u ga, ngu ai ga baw rai nga ai. Anhte amyu wunpawng sha ni, anhte KBC kawa la ni hku nna e, Karai Kasang nga nga ai lam sakse hpe grau nna hkam lu ai, na a shadang sha ni tai wa na matu mung, Karai Kasang anhte hpe chyeju jaw ya mi. Mani dai ni lahkawng ya tup, kawa la ni chye la mai ai hpaji lam ni hte e, ndai ga baw mungga hpe e, chyum mungga hku nna mung anhte sharin hkam la lu saga ai. Tsaban 21 aten hta, KBC kawa la ni gara hku nna myit hprang ra ai, gara hku nna jasat sa wa ra ai lam ni hpe mung anhte sharin hkam la lu saga ai. Ya dai na maga de gaw, kawa ni a tsawra myit hte seng ai, tinang a kashu kasha ni ntsa gaw, dinghku gaw, madu jan ni a ntsa gaw, gara hku tsawra ra ai lam ni hpe mung anhte sharin hkam la lu saga ai. Dai sha n-ga, ndai ahkying aten hta na mung masa hte seng ai lam ni hpe mung anhte na la lu saga ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai.